Үтүө күнүнэн! Бүгүн тохсунньу 10 ахсыс күнэ 2025 сыл. Бүгүн бу Дьокуускай куоракка Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Аммалар күннэрэ. Аммаҕа төрүүллэр, дьоллоохтор диэн үгэскэ кубулуйбут сыл ахсын ыытыллар Аммалар, куоракка олорор Аммалар, уопсайынан Аммалар Саҥа дьыллааҕы түмсүүлэрэ саҕаланна. Ону көрүөххэйин, истиэххэйин уонна кэпсэтиэххэйин диэммин эһиэхэ бүгүн кэпсииргэ сананныбыт. Көрүөххэйин, бардыбыт. Күн устата биһиэхэ араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук билигин бу күнүскү өттүгэр атыы-кутуу, бу манна биһиэхэ дойду амтаннаах астарын, урбаанньыттар кэлэннэр араас бэйэлэрин оҥоһуктарын да буоллун, астарын-үөллэрин, СПК Амма кэлэннэр дойду амтаннаах астарын атыылыыллар. Сарсыардааттан көрөргө курдук киһи олус элбэх, билигин эмиэ киирэн көрүөххэйиҥ. Бу Александра Михайловна, Александра Михайловна биһиэхэ Амма улууһугар бизнес инкубатор Центр мой бизнес аха салайааччыта. Аха Александра Михайловна баһаалыста биһиэхэ кыратык кэпсээ бүгүн төһө элбэх киһи кэллэ, тугу-тугу атыылаатыгытый, атыыга тугу-тугу аҕаллыгытый, кимнээх кэллилэрий? Үс улахан хаһайыстыба кэллик. Үс улахан хаһайыстыба. Самарсун, Абаҕа Агро уонна Амма, СПФК Амма. Манна булана эт бэйэлэрэ оҥорон таһаарар астарын аҕаллылар. Эт астары сөп. Уонна уонна бу саҥа саҕалаан эрэр бэйэбит урбаанньыттарбыт эдэр Леонтьев Михаил Семенович, Судакова Людмила Евгеньевна эмиэ бэйэлэрин оҥорор продукцияларын аҕаллар. Ону кытта Амма чэйэ, Амма мүөтэ, Амма халбаһыыта, Уонна Амма бурдуга баар. Бу Олесова Майя Маевна. Иккис этээскэ сувенирдар бааллар. Манна уонна барыта бэйэбит оҥорон таһаарар продукциялар бааллар. Чэ, ону билин бардын эмиэ көрүөххэйин. Бу Мясная лавка диэн Аммаҕа дьарыгырар урбаанньыт. Ким этэй урбаанньыппыт? Терентей Михаил Семенович. Ээ, Михаил Семенович. Аха, Терентей. Көрүүгү курдук бу полуфабрикаттары оҥорор Местный. местный полуфабрикаттар барыта. Дорообо. Хайа төһө элбэх товар аҕаллыгытый, төһө үчүгэйдик Тонна аҥаара курдук товар аҕаллыбыт. Тонна аҥаара? Аха, барыта холбоо. Көрөргө курдук бу. Ой, манам сайыбыт да. Аха, дегустация диэн. Да, бу бу Ити убаһа халбаһа диһиэти. Убаһа халбаһыта. Бу эмиэ манна атыы-кутуу буола турар. 500 рублей КФК сайдам мүөт атыылана турар. Дорооболорун. Дьэ бу бар. Биһиги бу российскай ырыынакка диэххэ Москваҕа кытта планнар диэбиттэрэ да. Амма сыыра. Аха. Наһаа үчүгэй дииллэр бу. Үүт ас. Бары мин маннык уста сылдьан барытыттан аны матарым буолла. Тугун эмиэ талаһыаҕын. Бу манна көрөргө курдук эмиэ Руслан Андреевич Федотов Каракан маҕаһыына кэлэн маны эмиэ дойду амтаннаах астарын атыылыыллар. Ол курдук көрөргө курдук эмиэ арыы. Бу убаһа этэ быһылаах. Этэ биэһиннигэр убаһа этэ. Собо баар, сордоҥ баар. Собо, хордоҥ, харта, тустаах сыа, местный мед. Наһаа үчүгэй бу. Олох атыы-кутуу бөҕөтө. Дьэ курдук. Билин иккис этээскэ таххаммыт эмиэ барытын көрүөхпүт. Уже чөчөгөй, сливки уонна сыр атыластым. Ону миэхэ Амма дьаҥа хайдах ылбакканы куоракка кэлэн ыллаҕына диэтилэр. Ону ыллана этэбин, ото быдьаһа-быдьаһа анньыһа-анньыһа ыллахха өссө минньигэс буолар диибин. Баарҕастаах аттаах баабы Быйыл биһиги бу Аммаҕа төрүүллэр дьоллоохтор диэн куоракка Саҥа дьыллааҕы Аммалар көрсүбүтэригэр Баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыр диэн олоҥхо көстөр. Бу олоҥхону бары билэргэ курдук биһиги биир дойдулаахпыт, Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, филология билимин кандидата, биһиги киэн туттар ыччаппыт, олоҥхоһут Юрий Петрович Борисов суруйбута. Бу олоҥхону суруйбутун буоллаҕына дьэ биһиги эмиэ киэн туттар биир дойдулаахпыт, Саха Республикатын народнай ансаамбыла, Россия образцовай көрдөрүүлээх ансаамбылын салайааччыта, Сир симэҕэ ансамбль салайааччыта Марианна Васильевна Ефимова наһаа үчүгэйдик оҕолорго туруорбута. Бу манна бастакы оскуола Владимир Галактионович Короленко аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуола үөрэнээччилэрэ олус үчүгэйдик туруорбуттара. Ол дьэ бүгүн манна эмиэ Дьокуускай куоракка көстүөхтээх. Билиэт номнуо барыта бүтэн турар. Марианна Васильевна юбилейдээх сыла, кини оруобуна 60 сааһын туругам чоччу туолла уонна Сир симэҕэ ансамбль 30 сыла. Ол иһин ол чэрчитинэн дьэ бу юбилейдээх эмиэ тэрээһиннэр олус үчүгэйдик буолаары тураллар. Ону билим бу репетиция буола турар, кыратык өҥөйөн ааһыаххай. Сарсыҥҥы сарыалыгар саамал кымыс утахтаах саха улуу ытык ыһыаҕын ыһыаҕын соҕотох мааны кыыһым күөрэгэйдээн куо иннигэр күүскүтүн-уоххутун көрдөрөөрүн кыайыы-хотуу өрөгөйдөөрүн. Станция юных натуралистов. Где? Станция юных натуралистов биһиэхэ Аммаҕа дьарыгыра. Наһаа үчүгэйдик көрөргө курдук бу мыыла мыыла кытта оҥоһуллара эбит. Тутуохтары. Аха, дьара кыратык кэпсиэххэ. Тигээйиттэн мас. Мас диэн. Мас, аха. Бу туохха туһалыырый тигээйиттэн мас? Тетиҥ буллаҕына то бу барыта бааска, туохха сүһүөххэ батар. Бу тэтиҥтэн эмиэ мас, уонна бу ньуула оттон силиһиттэн бу эн оҥостон иһэргэ Унньуула. Уонна бу тетиҥ бороһуога. Тетиҥ бороһуога. Маны хайыыбыный? Ээ, ити ууга кутан барабын. Аха. Киһи иммунитетын көтөҕөр, тымныйыыга айы бардыр үчүгэй. Ээ, үчүгэй эбит. Киһиэхэ туһалаах. Аха. Бу Амма Амма чэйэ Арчылан Растан диэн Амма набордара. Наһаа үчүгэй дии. Аха. Станция юных натуралистов бу Ото бу? Бу ми нем-нем оттон диэн. Нем-нем оттон мыла да бар, духу да бар. Бу тугуй? Бальзам да бар. Аха, наһаа үчүгэй. Аха. Уонна манна Амма бурдуга дии. Амма бурдуга, биһи билэрбитинэн Амма бурдугунан дьарыктанар биһиэхэ Аммаҕа Олесова Майя Маевна диэн. Амма бурдуга, маны иһин көрөбүт Сен көрөххө Амма бурдугуттан буспут лэппиэскэ. Наһаа үчүгэй. Здравствуйте. Бу эмиэ оттон барыта Амма сувенирдара, ыстакааннар, магниттар. Бу быйыл биһи Аммаҕа бу оҥорбут бэлиэлэрбит дии. Оонньуулар. Аха, хайа бу адаптивкаҕа оҥоһуллубут били хайабыт иһин барыта. Ото бу тугуй да пазл? Амма айылҕата да? Ээ, хардааналары хомуйабыт дьэ. Ручкалар, үчүгэй бу брелоктар, магниттар, блокноттар, стаканнар. Бу кимнээх дьарыгыралларый? Самозанятай. Самозанятай ким диэни? Иванова Мария Руслановна. А? Иванова Мария Руслановна. Иванова Мария Руслановна. Аммаҕа бээтигэ. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Сөп, ситигилэри баҕарабыт, атыгыт наһаа үчүгэйдик барды. Бу үлэлии-хамныы сүүрэх сылдьар киһини тутан ыллыбыт. Александр Николаевич Кузьмин диэн. Билигин биһиэхэ куоракка олорор Аммалар, Амма түмсүү салайааччыта. Хаамый тустаах, хаамый туох киһибит. Сүүрэр-көтөр, хаамый барытын бу тэрийэ сылдьар киһибит. Аҕыйах тылынан быйылгы көрсүү туох уратылааҕый, туох тэрээһиннэр буола туралларый, оннуттан маннык сыллата көрсөбүт дии. Бу эрдэ циркаҕа буолар этэ. Уонна билигин бу биһиэхэ буолтан эмиэ олус табыгастаах, бэйэбитигэр сөптөөх, эмиэ бу Туохха буолар дии Өксөкүлээх китигэр. Эн ол туһунан эмиэ. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт, барыгытын өттө үүммүт, кэлбит 2025 сылынан үтүө үгэскэ кубулуйбут Аммалар биир дойдулаахтарбытын бүгүн эмиэ Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан доҕордоһуу дьиэтигэр көрсөбүт. Бүгүҥҥү күммүт биһиэхэ Амма улууһуттан биһиги атыыһыттарбыт бу ас-үөл атыытын саҕалаатылар. Манна дьонтон биир дойдулаахпыт тоҕооруһа кэлэннэр олус көхтөөх атыы бара турар. Ону таһынан бу бүгүн биһиги сылбыт уратыта диэн Амма нэһилиэгин эмиэ түмсүүлэрэ диэн баар. Манна Дьокуускай куоракка ол түмсүүлэр көрсүһүүлэрэ саҕаланна. Манна кинилэр бэйэлэрин былааннарын, бэйэлэрин бу 5 сыллааҕы үлэлэрин торумнарын уонна ол таһынан саҥа активтарын эмиэ талаллар. Ол курдук нэһилиэк түмсүүлэрэ Биһиэхэ бүгүн былаан быһыытынан 11 чаастан 3 чаас дылы уочараттаһан билин тараас тэрээһин бараҕай турар. Оннуттан бүгүҥҥү сылбыт уратыта диэн бу Баһырхастаах аттаах Баабый Баатыр диэн Юрий Борисов олоҥхотунан спектакль көрдөрүүтүн кэнниттэн эмиэ биһиги Аммабыт улууһун баһылыктара кыттыылаах Амма улууһун дьаһалтата манна эмиэ торжественнай чаас буолуоҕа, наҕараадалааһын бастыҥ активистарбытын уонна биир дойдулаахтарбыт кыттыылаах улахан эмиэ кэнсиэр уонна фуршет эмиэ аһылык баянынан үҥкүү оһуохай баянынан үҥкүү кэпсэтии ипсэтии санаа атастаһыы барыта буолуоҕа. Сөп ситиилэри баҕарабыт. Чуйбады бу күн ааста. Бу этиллибитин курдук, ити кэпсэммитин курдук, бүгүн 11-тэн хаалаан үскэ диэри бу манна бу гостиный зал диэн сэр Өксөкүлээх киинигэр бу манна бу нэһилиэктэр көрсүһүүлэрэ буола тураллар. Мин көрдөхпүнэ бу Алтаннар олороллор. Алтан нэһилиэгэ көрсө олороллор. Оннуттан нэһилиэк эмиэ инники хайдыытын туһунан, куоракка туох үлэни ыыталларын туһунан, нэһилиэк актива уоннаттан биллэн турар бу Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтар түмсэннэр кэпсэтэ олороллор. Кыратык киирэн өҥөйүөххэйин. Онтон была уже сахарын оҕонньор 0,5 ставкатын образованиеттан ылаллар. Дьэ, көрсөннөр кэпсэтэ олороллор. Нэһилиэк инники хайдыыта, куоракка туох үлэни ыыталлара, туох көмө ылаллара. Онон маннык көрсүһүүлэр бүгүн нэһилиэктэр бары ыыталлар, күн устата буолар. Дорооболорун бу Хоморсуннар кэллилэр. Раздевалка көрдүүр дьаатта. Чэчир уһуйаан эбиэдиссэйэ, хаҥа тутуллубут кулууп дириэктэрэ, дьарыһаа чөдүктэринэн эмиэ бары кэлбиттэр. Дьэрэ хорох баһылыктарбытын бу хара сыататтан көрсө түстүбүт. Ол курдук Чакыр нэһилиэгин баһылыга, Болугур нэһилиэгин баһылыга, биһиэхэ оттон относительно эдэр баһылыктар буолла дии. Андрей Никитич баһылыктаан бараҥҥын землячество буолбута буолла, былырыын буолла дии. Былырыын буолла. Дьэ быйыл хайдах тэринэн кэллигитий? Болугуртан төһө элбэх киһи кэллэ? Атыы-кутуу, ас-үөл билигин аҕаллыгыт буолла дьэ дьоҥҥутун аһатаары. Дьэ ол туһунан тэринии, кэлии. Эмиэ бэлэмнэнэн оттон эмиэ бэлэмнэнэн кэллибит. Булун нэһилиэтэ бии масынан дьоммутун эргэбитин бүгүн көрсө, оннуттан Аммалар күннэринэн бары тэринэн кэллибит. Икки чаастан билигин нэһилиэк Болугур нэһилиэгиттэн төрүттээх дьон эргини кытта көрсөммүт төгүрүк остуол буолуохтаахпыт. Оннуттан туох буолла? Үөрүүлээх быһыы-майгыга кэллэхпит дии. Оннук. Отон түмсүүлээххит дии, манна куоракка олорор түмсүүлэр түмсүүгүт салайааччыта? Викторова Маргарита Михайловна. Маргарита Михайловна. О, самая активная биһиги. Самая активная биһи эжийбит. Кини того биһи тоқтаталлуа тихана. Тажигит дүктаһанаах түшө бат үлели хиджар. Таһаамай куоракка киэн туттар киһибит. Дьоммутун түмэр киһи кини буолар. Оннук оннук болугур түмсүүтэ үчүгэй үлэлиир аха. Чакырда, дьэ Чакыр нэһилиэгин баһылыга биһиэхэ Хэмэн Николаевич Григорьев. Хэмэн Николаевич бу ананыгыттан бастакы землячеством буолуо дии. Бастакы землячеством. Дьэ, билсэн кэбиһин, баҕар көрөн истэн билэр иккит буолуо дии. Чакырбыт нэһилиэгин баһылыга биһиэхэ бу Хэмэн Николаевич. Дьэ, эмиэ хайдах тэринэн киирдигитий? Биһиэхэ тобу дьон этэринэн диэбиккэ дылы да, бастакы талыллан бараммын бастакы землячествоҕа киирдим. Ол курдук биһиги тобу кулууппут дириэктэрэ замнарбыт буолан эмиэ биир толору массыына буоламмыт киирдибит. Билигин биир чаастан эмиэ олохтоох чагырдарбытын манна куоракка олорор чагырдарбытын көрсүөхтээхпит, төгүрүк остоллуохтаахпыт. Онтон инники былааммытын уонна куоракка Куорат түмсүүтүн халайааччытын талар күммүт бүгүн. Ол иһин эмиэ долгутуулаах күн буолар. Маннык ол диэн хайааччылар бэҕэһээ эмиэ манна кыратык били үлэ барылынан кэпсэтии буолбута, ону били куоракка олорор били Амма түмсүү били хүүрэр эрэ дьон хүүрэр, сылдьыһар эрэ дьон сылдьыһар, били ыарахан булла. Ол иһин хас биирдии нэһилиэкпит бу 14 нэһилиэкпит хас биирдии нэһилиэк үчүгэй баай салайааччылаах, маннык тумус суттар киһилээх, манна Дьокуускай куоракка итинник күүрэр, көтөр, барытын булсар, инник киһилээх буоллаҕына наһаа үчүгэй буолуо этэ дии. Ол курдук дьэ оччоно быйыл саҥа салайааччы салайааччы талабыт. Хаҥа главаларныбыт, глава отубар, турабын уонна дьэ хаҥа салайааччы Чакырбыт да кэнэ шөйдүк үлэлиир, Чакырбыт эрэ мэҕэ түмсүүнү үрдэ улаханнык кыттыыны ылар диэххэ наада. Дебет. Ол иһин бүгүн манна тоол аҕа түмсүүтүнэн киирэммит Артур Матвеевич буоламмыт манна шөйбаатык олороммут төгүрүк остуолга биир киһибитин талыахтаахпыт. Дьэ кытаатын. Үс претенденнаахпыт. Активно наһаа шөйдүк үлэлиир баҕарам тоҕо барыгыта бу биһиэхэ мөлөбүтэ ханыспыта кытыһан аттади дойдубут хайдыытыгар активно үлэлииргэ баҕарабыт талыллыбыт саҥа халайааччы. Чэ киһи көрсөппүт. Үтүө күнүнэн Ньургуяна Ивановна. Ньургуяна Ивановна киирэн кэллэ. Бигэ билим барытын булуста сылдьабын. Көрдөрдүм, инна аты кутту, баһылыктарбытын оһоллубут Александр Михайловичтан аҕайахталлыбыт. Онотон аһалгы өссө көрдөрүөхпүт, ити баһарҕастаахта Баабы Баатыр репетицията буола турар. Аны мэһэйдээбэтибит. Атыбыт кылын барда үчүгэй буола. Барда үчүгэй буола турар, киһи баҕата кэлбит. Аха, ол бара пакет кутута таххан бараллар. Аты куту баҕата биир дойдулаахтарбыт үөрэ көтө хаалдьаллар. Нюргиана Ивановна Илларионова Амма улууһун баһылыгын социальнай вопростарга солбуйааччыта. Манна эмиэ үөрэн-көтөн, барытын билсэн, ууран тутан үлэ бөҕөтүн ыытта. Онон Нюргиана Ивановна быйыл эн өр кэмнэргэ өссө халайан кэллэҕин дии. Амма түмсүүтүн халайан. Олох бу биир хаамай сылы аһар сүрүн бу көрсүһүүбүт тэрээһиммит. Сүрүн көрсүһүүбүт, онно бүгүн күн устата эти барытын эттибит, араас хабааннаах тэрээһиннэр, нэһилиэктэр көрсүһүүлэрэ, саҥа салайааччыларын талыылара күн буолар. Бүгүн боло 11-тэн хаҕалаатылар, онно манна үөһэ чүйбээти иккис тээскэ гостинайга хас биирдии нэһилиэк бэйэтин түмсүүтүн кытары үчүгэй көрсөн, бу сылга былааннарын, инники торумнарын бартын дьүүллэһэллэр, кэпсэтэллэр. Оннук аха. Онотон бу сыл сыллата манна сыытар үгэскэ кубулуйбута хас сыл буолла? Аан бастаан хаһааҥҥыттан ыытыллыбыт этэ? Аха, ыраатта. Сүүр, били 2019 сыллаахха культурнай сэргэлээх культура киинигэр сүрбэ бэһис төгүлүн ыыппыппыт Аа, сүрбэ бэһис төгүлүн 19 сыллаахха Сүрбэ бү, сүрбэ, сүрбэ, Аа, сүрбэ биэс. 19 сыллаана өссө хас буолла? Алта сыл буолла. 19 сыллаахха сүрбэ биэс да. Оччоҕуна 31 төгүлүн ыытыллар. Былырыын 33 төгүлүн. Үбүлэйи куоттарбыт эбиппит. Ити итини өссө биирдэ көрүөхпүт эрэ. Өссө биирдэ көрүөхпүт эрэ. Ааҕыныахпыт эрэ. Или билигин юбилейде. Или билигин юбилейде. Дэ билин ааҕыахпыт. Ес биллэриэхпит. Онно да биттик Отуттан таххаалы быһа бу маннык үгэскэ кубулуйан сыл ахсын ыытыллар. Оннуттан хаама үчүгэй диэн дьоммут норуоппут көхтөөх баады бары кытталлар. Билин холобура билет барыта бүтэн турар диэн. Зал Билигин олох түөт саҕана кэлэн манна билет ыйыталаһыыта буолуохтаах. Оттон эрдэ ылбыт дьоннор итиэннэ үчүгэйдик кытталлар көрөллөр. Булаажы. Онон курутун эрдэттэн үчүгэйдик көхтөөхтүк билети ылан бары маннык өйөөн, өйдөһөн бииргэ үлэлиэххэйин, хамсыаххайын. Сөп, чэсэ көрсүөхпүт. Көрсөн. Көрөргө курдук биһиги кэлбит ыалдьыттары арылаан алаадьынан айах тутан көрсөбүт, киһи бөҕөтө муста сылдьар. Бу киэһээҥи программабыт саҕаланан эрэр. Алексей Юрьевич Конону көрүстүбүт. Алексей Юрьевич Соморсун нэһилиэгин баһылыга. Дьэр Алексей Юрьевич, билин эһиэхэ куоракка олорор хомусуннары кытта ыҥырылаах мунньах буолла. Саҥа землячествоҕа түмсүүтүн салайааччытын таллыгыт. Ону Хоморсунтан төһө буолан, хайдах буолан мустан кэллигитий? Оттон бэйэ Хоморсунтан таҕыс буолан кэллибит. Оскуола дириэктэрэ, детсад дириэктэрэ, кулууп дириэктэрэ. Уонна замым уонна ытык кытаастарбыт, сүбэһиттэрбит бааллар. Уонна сүн баады көрсүү буолла. Биир киһи курдук биир салайааччыбытын таллыбыт. Эмитэ Петр Иннокентьевич. Петр Иннокентьевич. Хоморсун түмсүү халайааччыта Дьокуускай куоракка олорор хоморсуннар. Буолла. Буолла. Ачайдьа. Оннуттан инники былааммытын торумнаатыбыт. Түмсүүбүт үлэти. Уонна нэһилиэкпэ быһылгы Дебет, быйыл Хоморсуҥҥа Харысхал аатынан сабыс-саҥа норуот айымньытын дьиэтэ арыллан олоххо киирдэ. Быйыл буолуо да былырыын сыл бүтүүтэ киирбитэ. Онон Хоморсуннары ититиҥ синдээҕэрдэлиибит саҥа кулууптаммыппытынан. Онон өссө мантан киэһэ билигин көрдөрөн иһиэхпит землячествобыт буолар саамай оргуйар, саамай кэтэһиилээх киэһээҥҥи өттүгэр бу тигинэн тиийэн кэллибит. Николай Александрович Ларионов Амма улууһун үөрэҕирии салалтатын салайааччыта. Николай Александрович эһигиттэн бу элбэх оҕону бу землячествоҕа киллэрдигит, бастакы нүөмэрдээх оскуолабыт уһуйааччыта Марианна Васильевна Ефимова бу Баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыры бастакы оскуола үөрэнээччитэ. Эн онно бэйэн дириэктэрдии сылдьыбытын, билигин улууска үөрэҕирии салалтатын салайаҕын дьэ хайдах буолан тэринэн кэллигитий, төһө элбэх оҕону аҕаллыгытый бу землячествоҕа? Үтүө күннэн убасталлаах Амма улууһун олохтоохторо. Бүгүн өттө бу землячествобытыгар биһи Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын сир симэҕэ Россия көрдөрүүлээх образцовай ансаамбыла 30 сыллаах юбилейдаах тэрээһинэ. Уонна Марианна Васильевна халайааччы бэйэтэ 60 сааһын туолар үөрүүлээх юбилейдаах сыла. Онон оттон Баһарҕастаах аттаах Баабый Баатыр спектаклы көрдөрөөрү киирэн турабыт. Маннаттан первый школаттан уопсайа биэһин алта оҕо кэлэн турар. Уонна улахан дьоннор бааллар. Уопсайа оҕоҕон түөрт киһи бу спектакльгэ тэрээһиҥҥэ кыттаары сылдьаллар. Олус үчүгэй. Дьэ билигин биһи кулисаҕа тиийэн тиийиэхпит, оҕолору көрүөхпүт, хайдах курдук бэлэмнэнэ сылдьаллар эбитий. 5 эрэ мүнүүтэ хаалла хааланара. Дьон бөҕөтө тоҕуоруһа мустубут, уонна бу көрөргүт курдук биһиэхэ Саха көтөрөр иһиттэрэ хампаанньата архивка бу Баһырҕастаах аттаах Баабый Баатыр диэн испиктээкили устар. Полигоннара үчүгэй. Тобус толору саала билиэт барыта атыыламмыта. Билигин даҕаны билиэти киириигэ дьон ыйыта турар. Билигин бу дьон толору муһунна даҕаны саҕалаары сылдьабыт. Саргылан Саввич, здорово. Здорово. Аммалар, Аммаҕа төрүүллэр дьоллоохтор. Аммалар көрсөр кэрэ түгэммит бу хаҥа дьыллааҕы үгэскэ кубулуйбут көрсөр кэрэ түгэммит үүммүтэн эйиэхэ эҕэрдэ, саҥа сыллан эҕэрдэ. Уната мааҕын ити Алтаннар түмсүүлэрэ буолан үчүгэй баҕайы мунньахтыы олорор эбит. Салайааччы таллыгыт. Салайааччылааххыт булла. Ээ, салайааччылааххыт. Михаил Алексеевич. Аха, салайааччылааххыт. Туох туһунан мунньах буолду үчүгэй баҕайы кэпсэтэн олорор эбит. Биһи боллааны бу кыайыы аҕа сылынан боллаҕаны ыытар тэрээһиммиттэн хайаатыбыт, ырыттыбыт, ханнык тэрээһиннэри ыытарбытын уонна буоллаҕына бу олунньу хаҥатыгар улахан прямой эфиргэ таххабыт, кэпсиэхпит былааммытын. Кыайыы оҕо сылыгар памятниктары сөргүтээһин, ити ким этэй сакральнай миэстэлэрбитин сөргүтээһин, реестргэ киллэрээһин уонна буоллаҕына проектар элбэхтэр ону иһин барытын ырыттыбыт. Төһүү күүс буолар буоллаххыт дии? Биһиги бу куораттар группалар эмиэ Төһүү күүс буолаҕыт уонна бу бу алтаннар олус үчүгэй былаан бөҕөлөрдөөх эбиккит оннуттан бу тохсунньу 31 күнүгэр хабыс саҥа Валерий Ноев аатынан кулууппут арыллара турбут. Ону 30 жылыгын көһөрөм испиттэр диэ. Аа, 30 жылына диэн өссө өссө аа диэн баарыллыаҕа. Саргылана Саввична Адамова Барабекке диэн билэҕит Алтан кыыс республикабыт культуратын үтүөлээх үлэһитэ, биһи олох дьаһаамай сүбэһиппит, саамай күүс күүс көмө буолар киһибит Саргылана Саввична. Өссө да билэҕит да. Эһиэхэ эҕэрдэ көрбүккүтүгэр. Махтал. Күндү биир дойдулаахтарбыт, Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Иннилэр. Кинигэлэр айар кинигэ кыһатыгар Марина Никифорова редакциятынан таҕыстылар. Иван Федорович Ивановка, Владимир Галактионович Короленко аатынан Амма маҥнайгы нүөмэргэ Үөскээн үөдүйэн кэҥээн тиийэн үүнэн сайдан турбут. Үс бүтэхтээх, үрүн мөҥүөннээх, үрүмэ долгун усуннаах, үрдэл маан халлааннаах, туруйа кыылбыт тохтоон ааһар, туҥа маан томтордоох, кыталык кыылбыт түһэн ыллаан ааһар, кылбаа маан кыталардаах, кэрэ бэйэлээх күн көрүө. Олоҥхоһут уонна уот уопурда Сандал Васильев. Айысхан Бухатыр, Савелий Томский. Сылынан көрсүөҕүм, Баһарҕастаах аттаах Баабый Баатыр проект салайааччытын, Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылын литэрэтиирэтигэр учууталын Ньургустаана Николаевнаны. Уонна юбилейдаах сир симэҕэ Россия көрдөрүүлээх Саха Республикатын народнай ансамблын уус-уран салайааччытын, испиктээк туруорааччы режиссерун Марианна Ефимованы. Күндү доҕоттор, ансамбл салайааччыта Марианна Ефимова тылыгар уонна матыыбыгар сир симэҕэ Сүрэхпит баҕатын тэтимнэр, үҥкүүгэ сүгүрүйэбит. Күндү доҕоттор! Үөрүүлээх түгэнигэр уонна бырааһынньыктааҕы улахан кэнсиэригэр долгуйа күүтэбит. Барҕастаах аттаах Баабый Баатыр олоҥхотун дьэ көрөн бүтэрдибит. Эмоция бөҕөттө ровно бу үөрэ-көтө сырыттаҕына тутан ыллым. Марьяна Севнети эрдэ эппитим курдук быйыл сир симэҕэ ансамбль тэриллибитэ 30 сыллаах юбилейа. Бэйэтэ буоллаҕына юбилейнай 60 диэн этэбит кытта киһи барыта эрэ баалаахпыт да. 6 6-0 диэн. 6-0 диэн. Марьяна Севнети онон дьэ наһаа чүйдүк ааста. Уонна go go диэн. Маны английскайдыы go. Go диэн. Вперед Иди, а иди вперед. Сөп барыасылла. Чара аҕыйах тыллан эмоция хайдах аастай, төһө үчүгэй буоллай диэн киһи баҕата кэлэ сырытта, тобус толору саала. Хаҕаланырга үлэлиир буоллахпына быстро надо. Ага. Оттон барыта үчүгэй барыта этэҥҥэ ааспытынан долгуйуу элбэх, улахан. Аны туох диэххэ Чэ бу биһи үс сыллаах проекпытын билигин оҕо театральнай сылынан түмүктээтибит. Уонна уонна барыта туох диэн этиэххэ Мин туругум да. Мин туругум буоллаҕына маннык диэн этиэххэ киһи эм аны дьол диэн тугуй диир буоллахтарына мин хороҕор хатан эппиэтээччим дьол диэн хайдах туруктааҕын иһин бу билигин оруобуна дьол. Дьол эбит да? Дьол. Эҕэрдэлиибит аһаа Марианна Симна, молодец. Махтал эһиэхэ барыгытыгар күүс-көмө буолбуккутугар барҕа махтал. Эҕэрдэлиибит аһаа сытыгыр. Go! Үрдүбүт go диэтэ да. Бу кэл Маша. Аха. Маша ким кэллэ? Солбуллубат биһи дикторбыт, биһире буолбатах Саха Республикатын бастыҥ мааны хонуннары олох буолаабыт диди. Аха, Маша улан эми били келди. Эми диктор дигелди. Көрө. Раиса Николаевна кэтэһэ олорор. Раиса Николаевна кэтэһэ олорор. Чыкытаах сүр. Астаах аттаах Баабый Баатыр киэһээҥҥи программабыт бастакы чааһа буола турар. Ол кэнниттэн оттон биһиэхэ үгэскэ кубулуйбут бу хайаатар даҕаны нэһилиэктэр бэлэмнээн аҕай куруутун кэлэллэр. Дьэ манна куоракка олорор биир дойдулаахтарыгар анаан олох дойду амтаннаах аһыттан аҕалан амсаталлар. Онон дьэ билигин бастакы чаас кэнниттэн ти баһарҕастаах Баабый Баатыр бүппүтүн кэнниттэн манна тахсан үксэни, кэпсэтии, ирэ-хоро сэһэргэһии буолуоҕа. Ол кэнниттэн эмиэ төттөрү саалаҕа киирэммит торжественнай чааспытын уонна үөрүүлээх концерпитин саҕалыахпыт. Бу нэһилиэктэр бэлэмниэҕэ сылдьаллар, көрүөххүтүн сөп. Дойду амтаннаах аһыттан анаан-минээн аҕалтаабыттар. Уонна билигин да бу куоракка уп-уһун остуол муҥунан ол тэрийии бөҕөтө буолбут. Куораттан куоракка олорор биир дойдулаахтарыгар анаан манна бу фуршет тэрилиннэ. Чэрэ, Раиса Николаевна, Раиса Николаевна Шадринова бары кинини бэккэ диэн үчүгэй билэҕит, культура хаалтатыгар биһиэхэ Аммаҕа олус элбэх сыл үлэлээн, үгүс кылаатын киллэрэн кэллэ. Күн бүгүн кини Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ. Дьэ бу Аммалар Саҥа дьыллааҕы түмсүүлэрэ сыллата ыытыллыбыта олох тоҕуһун сыллартан быһа ыытыллар дии. Ону дьэ бу интэриэһинэй тэрээһиннэр хаста баһылыгы кытта үлэлэһэн кэллигит батта дии. Аха хаста даҕаны бу маннык уже номнуо ото бу отуттан тахха буолбута буолуо дии. Маннык тэрээһин ыытыллыбыта 30 сыла да буолбут буоллаҕына көҥүлэ. Той этэргин Тимааҕын Ньургана Ивановна кэсэппитэр 2019 сыллаахха Сэргэлээх уоттара сынньалаҥ киинигэр 45 сыллаах юбилей буолбут эбит. Сөп, аха. Дьэ, оннуттан Реснигана, ону бу диэн эттэххэ улуус-улуус барыта маннык тэрээһиннэри сыллата землянстволары оҥорбот эһэ. Ол иһин биһи улаана бамбалар маннык Саҥа дьылы көрсө үчүгэй түмсэрбитин уонна ол онно куруутун дьэ эһиги бу Амматтан киирэн кыттыыны ылан үчүгэй баҕайы тэрээһиннэри тэрийэҕит дии. Уонна үчүгэй баҕайы идеялар баар буолаллар дьэ көрүүгүнэн туох ханаалардаахына этиилэрдээхинэ бу землячество туһунан. Отон биһиги Амма Аммаҕа ыыппыт Амматтан төрүттээхтэргэ биир дойдулаахтарбытыгар диэн киирэн ыыппыппыт ыраатта дии Иван Федорович эппитин курдук сеп. Ол онтукпутугар буолан дьэрдэттэн бэлэмнэнэбит. Туох баара Аммабыт улууһун уус-уран самодеятельноһын кыттыылаахтара бииртэн биир үчүгэй чаҕылхай нүөмэрдэри били сыл аайы Аммабыт улууһугар били сылбыт ис хоһоон уларыйан иһэр дии. Ол чэрчитинэн биһи көрөммүт ити эмиэ элбэх киһи сүбэлэһэммит, идиэйэ бөҕөнү оҥорон сүбэлэһэн бараммыт дьонтукпутун тула үлэлиибит. Үлэлээн киирэммит манна биир дойдулаахтарбытын кытта ити тохсунньу ыйга эбэт буолааччы. Тохсунньу ыйга ыытан аҕай кэлбит үгэс быһыытынан. Онно ман икки өттүттэн көрсүһүөн кадристиҥ, иһирээх паай киэһэлэр буолаллар. Уонна биһигаттан хаамай Амма киэн туттуулара диэбит курдук, били Амматтан төрүттээх туох баар били таһымнаах ырыаһыттарбыт, чулуу дьоннорбут, эҥин бары түмсэннэр хайдах эрэ бары биир санааннан, биир тыынынан маннык үгэс курдук ыытан кэллэхпитчи. Сөп, наһаа үчүгэй, ону буолна иһиттэхпинэ били мин бэйэм атын иһиттэһэ дьэр буоллаҕым дии. Ол гынан баран Амманы уже иккис дойду. Дьон үрдээҕин хайыыр Аммалар кэннэрин наһаа болар, түмсүүлээх баҕайылар эҥин диэн инник кэпсэтэллэрэ. Биһи били тэрийээччилэргэ батта наһаа үчүгэй бихэ. Хайдара били үлэлээн бүтэн бараҥын эйиэхэ хайдара астыныы, дуоһуйуу кэлээччи. Оннуттан мин бэйэм үлэлиир сылларбар ити элбэх тон таһыс ити баһылыкпар олорордубунуй бэһис баһылыкпар үлэлиһиччэбин ди. Ол аайы болан итинник ис хоһооно уларыйан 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 ити баран иһэр. Онон тон интэриэһинэй буолар. Онно дьон били Амматтан төрүттээх бу Дьокуускайга олорор дьоммут аһара күүтэллэр ээ. Аһара киирэллэрин күүтэллэр уонна ол онно анардас били концерттэр буолбатах туох атыы-тутуу манна дьэ били ахтылҕаннарын таһаара кэлэллэр бары. Сөп. Уонна буолна били бэйэбит композитордааҥын буоламмыт ити Егор Ильич Нестроев, Светлана Александровна буолан итиннэ дианнаан ырыа бөҕөн хуруйаллар. Ити он тохсус били хаамай били ураттыбыт диэн хыл аайы туох эрэ фишкалаах буолан иһэбит Иван Федорович ити открытиетыгар именно хаҥа ырыалар киирэллэр, хаҥа үчүгэй маннык айымньылар киирэн биэрэн иһэллэр, оҕолорбут, нэһилиэктэрбит даҕаны иннэ кыттыһаллар бары хомунан тэринэн киирэбит. Манна Амма куоракка олорор аммаларбыт даҕаны эмиэ хаҥаттан хаҥа идиэйэ биэрэннэр, түмсэннэр бары хайдар үчүгэй баайтыга оннук ыытан ыытан кэллибит. Тэ ол иһин буолна били туох диэн буолар. Онно аны хайын көрсүөххэ лыыһыахха диибит. Күөх көктэниэхпитэ дылы диэччибитчи. Ол иһин буолна били хайын да оннук буолааччы. Онно эмиэ түмсээччибитчи. Наһаа үчүгэй онон ыытан ыытан баччааҥылы кэллэхпитчи. Бүгүн эмиэ наһаа үчүгэй тэрээһиҥҥэ бу кэлэн турабыт Иван Федорович. Наһаа үчүгэй үчүгэй тэрээһиҥҥэ. Үчүгэй баҕайы, үчүгэй баҕайы барыта буола турар, дьон оттон астына сылдьар, хаамы үчүгэй диэн оттон хаамы күүтэр уонна саалабыт тоҕус толору. Бу Максим Владимирович. Ага, Максим Владимирович, Абаҕа нэһилиэгин Бу Иван Федорович. Максим Владимирович, кыратык ага, бу үчүгэй баҕайы кэпсии турабыт. Хаһы болан кэллигитий Абаҕаттан бу Абаҕа нэһилиэгин муниципальнай тэриллии баһылыга Максим Владимирович Хэмэнэп бүгүн оттон бу эһиэхэ Абаҕа түмсүүтэ халайааччыта диэн куоракка баар. Абаҕа салайсыта баар. Баар. Аха, бүгүн талбыппыт. Атак үлээбитэ иккис сыла. Аха. Бүгүн мунньах ыыттыгыт? Бүгүн ыытан мунньах. Аха. Төһө абаҕалар кэлбиттэр бу куоракка олорор абаҕаттан төрүттээх, төһө элбэх дьоҥҥуту эргэринэн көрүссүгүтүй уонна төһө элбэх буолан кэллигитий абаҕаттан? Абаҕаттан биһиги делегация администрацияттан алта киһи уонна Сурат аатынан КПК-ттан эмиэ алта киһи бес алта киһи. Суоппар кытта алта буолла. Фуршакынный бэлэмнээтии душа. Фуршак бэлэмнэ. Нэһилиэктэрби баһылыктара хыл аайы итинник кэлэннэр бэйэлэрин дьонноруун үчүгэй сандалыларынан күндүлүүллэр. Бииртэн биир хаҥаттан хаҥа маннык бэйэлэрэ үчүгэй баайдык остуолларын сервировкалаан эҥин. тардаллар, тэрийэллэр, онон хайдары көрсүһүү истиҥ иһирэх, иэйиилээх паайы бу Амма күннэрэ тэриллэн ыыталлар дии, ыытыллаллар. Оннук буолла. Да. Махтал барыгытыгар өссө халбарбыт. Баһылыктарбытын көрсө түстүбүт нэһилиэктэрбит баһылыктар Эмис нэһилиэгин баһылыга Прокопий Петрович, Артем Германович, Сулҕаччы нэһилиэгин баһылыга, Сатаҕай баһылыга Алексей Васильевич. Дьэрэ уолаттар, таһы булан тэринэн кэллигити эмистэр, отон аскытын олгутун остолгутун бэлэмнии хаһыйдьаҕыт биһи көрдүбүт. Аҕаллыбыт. Эмистэр осай ончу буолан кэллибит. Биһиэхэ бу эмистэр бу Марина Васильевна эмис нэһилиэгэр икки спектакль туруран турар. Ол курдук бастакыта Чуумпу Бүлүү диэн үрдээх биллибит спектакль буолла. Онно киһинэн саха сыһыанын туруорбута эмискэ. Онон биһи эмистэртэн осо 26 киһи оонньообута. Онтон бүгүн 12 кэллэ. Кини бу кинини ытыктаан, чиэстээн бу барахсаҕаттаах Баҕай Баатыры көрө олоробут. Итиэннэ билигин кини бутан дьоро киһитэр билэнти оҥостон дьэ бүттэ. Манна 14 киһи оҥостон кэллибит. Этэбин оруу туруккаттан бу тоҕуону сыллартан быһа ыытыллар маннык аммалар аһаҕа дьыллааҕы көрсүбүттэрэ цирканан 25 сыллаах ити 19 сыллаахха сэргэлээх отур культура кинигэр бэлиэтээбиппит диэн манна куоракка олорор эрдэххинэ төһө тэрээһиҥҥэ сылдьар этигиний аммалар көрсүбүттэрэ Биирдэ иккилэр эрэ болор. Дьэ, онтон билигин тэрийэргэ кыттыһааччы. Күн аайы дьоно. Хас сыл аайы дьоно. Аха, эми ас үөл аҕалан бэлэмнэнэ Калялары тары сепилемне үшө үтөх шөттөрһен болор. Үшө бөҕө Корот коркола жомото Артем Германович, дьара улгаччылар. Биһи улгаччылартан тохсу булан кэллибит. Бу манна кэлэммит бу дьоммутун эргэбитин көрсөммүт, бу дьоммутун көрсөммүтэр бу туох ас астааммыт, бу кэлкэлэрин астааммыт, бу бэлэмнээммит киллэрэн туттардыбыт, бу эдэр ыччаттарбыт кэллилэр, бу нэһилиэк олохтоохторо кэллилэр, кэлэммит оттон эмиэ аҕаста кэсэртибит бэйэбит биирбит олохторбутун кытары. Үтүк оттон бу Булгаччы түмсүү кэпсэтиитэ буолла. Биһи оттон тохпутун көрдүнэ сылдьабыт билигин. Салайааччыбытын. Салайааччыбытын көрдүнэ сылдьабыт. Оттон мишени хайаары гыммыппыт билин аны мишени төттөрү кэлэр буолла диye. Кэлэр буолла. Оттон бу кырдьык землячество маннык тэрээһин олус наада диэн саныыбын. Бу биһиги куоракка олорор олохтоохторбутун бу нэһилиэнньэбитигэр хайыр тардар булаҕа түмэр тэрээһин. Оннук, оннук. Сөп, махтал. Дэрэ хатаҕайдар. Алексей Васильевич. Алексей Васильевич өр кэмҥэ туохха улуус администрациятыгар тыа хаһаайыстыбатын управлениетын начальнига холбуйааччыттан үлэлээбитэ. Кини онтон бу эмиэ биир хаҥа баһылык буолар, Сатаҕа нэһилиэгэр таллыы баһылык. Дьэ уоннаттан баһылык быһыытынан дуоһунаскар бастакы землячество буолуо да? Бастакы землячество. Дьэ Алексей Васильевич санааҕын истиэххэ. Бу улууска да үлэлиир эрдэхпинэ, салайааччы холбуйааччытын үлэлиир эрдэхпинэ наар маннык анарааттан ылан олорон эрэ халайсар буолар этибит. Продукция киллэрээһинин барытын дьонун остуолларыгар тиийэ барытын анараатын телефонун баһарсар этибит. Билим буолан миэхэ бу хаҥа харахпын арыйа кэллим, көрө кэллим. Оннаттан Ол да буолар бэлэмнэн кэллэххит дьэ. Бэлэмнэнэн булла. Биһи таас астааҥа бэлэмнэннибит быйыл. Оннаттан быйыл түмсүүм халайааччыларын кытары көрсөн кэпсэтэн эһиилгини уопсайынан бу быйылгы тэрээһиннэрбитигэр эмиэ нэһилиэкпитигэр эмиэ үгүс элбэх тэрээһин буолаары турар. Ону бу сүүмэрдэһэн, холбоһон үлэлэһэргэ уонна кинигэ баатын нэһилиэкпэр таххаары турар. Ол онно барытыгар бу тэҥҥэ куоракка олорор хатаҕайдарым биир дойдулаахтарбын кытары көрсөөрүбүн диэн сыалаах соруктаах кэлэн турабын. Оннуттан сыалам кырдьык бу үгүс киһи кэлэрэ үчүгэй баайы көрбөтөх дьоҥун көрсөҕүн уонна оттон сомоҕолоһуу буолар Наһаа үчүгэй. Көрдүгүт, сомоҕолоһуу диэтилэр аха. Махтал. Землячествобыт иккис землячествобыт иккис чааһын саҕалаары турабыт. Сыана кэтэҕэр бу куруук күүс-көмө буолар дьоммут. Сардана Васильевна Харитонова культурное искусство колледжыгар кини сыалай кафедра салайааччытынан үлэлиир. Төрүт культура. Мария Ким? Кини студеннар да билэбин. Студеннар да. Аннок. Да. Ага. Мария Ким, Любовь Афанасьевна Боярская, түмсүүбүт биир саамай олох тутаах киһитэ эмиэ сүүрэ-көтө бу наҕараадаларын дьаһайа сылдьаллар. Бу кулиса кэннин олоҕуттан кыратык эһиэхэ сэгэтэн көрдөрдөххө бу курдук. Дьон иккис чааспытыгар фуршет кэнниттэн киирэн мустан олорон эрэллэр. Бу үлэ-хамнас бөҕөтө буола турар. Дорооболорун. Мичийэ дорооболорун. Кулюса кэннинээҕи олоҕу кыратык хэгэтэн көрдөрөбүн. Дорооболорун олохтор. Парана Сильна. Дьэти курдук. Бу Милена Борисова. Биһиги эмиэ землячествобытыгар олох хаамай тутаах үлэһит, хаамай активист олох бу көрдөһүүбүтүн ылынан биир дойдулаахтарын Саҥа дьыллааҕы көрсүһүүлэрин ыыта кэллэ. Хэп онтон дойду үрдүнэн аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларынан бу биһиги республикабытыгар ийэ дойдуну көмүскээччи сылларынан барыгытын оттон түмсүүлээх буолуоххайын биир буолуоххайын диэн сирэхтэн ыҥырабын. Наһаа үчүгэй, махтал. Бүтүн киһинэн баһаалыста болугурдар, болугурдар. Эйэлээх олоҕу урутун даҕаны аммалар түмсүүлээх буолуоххайын, бары бииргэ буолуоххайын. Мин чи алҕас биири көтүтэн биһэн эппэтим, олоҥхо темата киирбиччэ. Биир коллегам Нерюнгри улууһун баһылыга бары түмсүүлээх, иллээх эйэлээх буолуоххайын. Аммалар бары Халлаанан тыга күн сирин көрөн кэлбиппит, Аанньа дойду иэнигэр ылан сылдьара билбит, Бүскэн көрөн кэлбит Чэрэ Степан Николаевич саҥа сыллааҕы бу үгэскэ кубулуйбут Аммаҕа төрүүллэр дьоллоохтор диэн бу көрсүһүүбүт номнуо түмүктэнэн эрэр сарсыардаттан атыы-кутуу бөҕөтө буолла киһи бары астынан кэлэн сылдьан бардылар Баһырҕастааҕыта Баабый Баатыры көрдүбүт таххаммыт үксэннибит нэһилиэкпит нэһилиэктэрбит бэлэмнээн аҕалбыт аһыттарын-үөллэрин сиэтибит дьэ оттон наһаа үчүгэйдик буола турар уонна кыратык эн санааҕын уонна бу маннык үгэскэ кубулуйбут түмсүү оттон сыл ахсын буолар дии уонна эһиил эмиэ буолуо дуо сыл ахсын оттон көтүппэккэ хайаатар да ыытар буолуохпут дуо Так, тон бу үтүөкэннээх күҥҥэ биһиги дьоллоох Дьокуускай куоракка Аммалар түмсэр күммүт ичиэтин ааспытын курдук хара сырдаттан араас быыстапкалар, дьаармаркалар буолан аастылар уонна биир хаамайтан биир үчүгэйэ диэн бу бэйэбит биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр биир дойдулаахтарбытыгар Дьокуускай куорат олохтоохторугар Аммалар бэйэбит үүт ас продукциябытын балык буоллун эт буоллун продукциябытын киллэрэммит атыылаатыбыт даҕаны амсаттыбыт да диэххэ наада Уонна ити этин ааспытын курдук үрдээх үчүгэй испэктээкили көрдүбүт. Уонна бу биир үрүн бу тэрээһин түһүрүн ыала хоруга диэн биһиги дьоммутун сэргэбитин кытта алтыһан, түмсэн кэпсэтиибит буолар. Уонна бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ киирбит үп-харчы биһиги анал дьайыы территориятыгар сылдьар ыччаттарбытыгар, биир дойдулаахтарбытыгар күүскэ көмөҕө тиийиэхтээх диэн. Оннук аһаа саамай Уонна бу ити ыйытын уонна онтон бу маннык тэрээһин кыла тахсын буолуо да диэн. Кыла тахсын хайаан да буолуохтаах ити этиллибитин курдук өссө биһиги өссө тупсаран иһиэхтээхпит, өссө минньитэн иһиэхтээхпит диэн курдук. Онон дьон-сэргэ кырдьык кэнники сылларга үрдээҕин түмсэн кэлэн бу биһиги тэрээһиммитигэр кыттыылара үрдээх үргэлэрэ көтөҕүллэн барара биһигини үрдээн үөрдэр. Оннук. Махтал. Аха.